Ça vous est déjà arrivé d'être réveillé par un gros ronfleur. On va le ou la réveiller. Traduction. You wake him up. Et you wake her up si c'est une femme. Ce qui n'est pas l'exclusivité des hommes. Une fois réveillé, tu lui dis tu ronfles trop fort. You're snoring too loudly. Il ou elle a le culot de te dire que c'est faux. Qu'est-ce qu'ils sont têtus. On va devoir insister. Traduction. I'm telling you.